Yn y gorffennol, roedd ymgyrchoedd dwyieithog yr Asiantaeth yn cael ei comisiynu a'i creu'n ganolog yn Llundain gan y tîm cyfathrebu yn Lloegr. Ac oedd y Gymraeg yn rhywbeth nad oedd yn cael digon o sylw falle ar y dechrau, neu o'r cychwyn cyntaf. Felly pan ddath yr uned iaith yn rhan o'r broses, o'n ni wedi pwysleisio'r angen i gael yr Gymraeg wedi ystyried o'r cychwyn cyntaf fel bod ni'n cael cyfrannu at y broses greadigol, bod ni'n gweld y cysyniadau ar gyfer ymgyrchoedd yn gynnar, fel bod ni'n gallu gweld unrhyw broblemau fyddai'n codi a mynd ati i'w datrys nhw yn ddigon cynnar fel bod yr ochr Gymraeg gystel ar ochr Saesneg. Eithon ni ati i wneud yn siŵr bod perthynas dda iawn gyda ni rhwng yr uned iaith a'r tîm cyfathrebu. Oedd hwn yn holl bwysig mwyn sicrhau bod nhw'n ymddiried ynddo ni, fel bod nhw'n gallu trysto'n cyngor ni ar y cynulleidfaoedd targed, yr elfennau creadigol, beth oedd byddai angen i wneud i'r cysyniad mwyn sicrhau bod yn gweithio'n dda i'r gynulleidfa Gymraeg. Yn y peth cyntaf, o'n i'n edrych ar y brief. O'n i'n edrych i weld a nhw wedi rhoi sylw i'r ffaith bod angen fe gael i gyfathrebu'n ddwyieithog yng Nghymru. Pwy oedd y gynulleidfa darged? Siwt oedd yn mynd i gael i rannu? Oedd e mynd i fynd allan ar y cyfryngau cymdeithasol, os felly oedd angen aseder arno ni i'w creu. Un peth sydd wedi bod yn help mawr i ni yw cael pennaeth cyfathrebu yng Nghymru sy'n siarad Cymraeg. Bydde lot o'n ymgyrchoedd neu bydde'r syniad creadigol yn dod o'r tîm yn Lloegr. Mae hwnna dal i ddigwydd nawr, ond bydde nhw lot o'r weithiau yn mynd i ffwrdd yn dechrau creu pethau i'r ymgyrchoedd yn Saesneg a wedyn yn dod at hynny pan bod yr ymgyrch bron wedi greu ac yn barod i fynd allan. So nathon ni ddod at gytuneb hefo y tîm yn Lloegr bod popeth yn cael ei ariannu ar gyfer un ymgyrch ond ar gyfer y ddwy iaith. So bydde hwnna'n rhan, mae hwn nawr yn rhan o'r brief cychwynnol a mae hwnna'n rhan o'r brief sy'n mynd at unrhyw gontractwyr, be bynnag, a mae'r tîm canolog sy'n talu am popeth. Mae'r tîm cyfathrebu canolog yn Lloegr a'r tîm cyfathrebu yng Nghymru yn gwybod lle nhw droi to ni gweud dyma siwt i ni'n mynd i hyrwyddo fe, mae angen i ni greu hyn a hyn, mae eisiau nhw fe mas heddi, allwch chi helpu. Ac i ni fel uned iaith yn gallu gweud, odyn, fe newn ni fe heddi. Ac mae'n golygu bod ddim unrhyw waith ychwanegol i'r tîm cyfathrebu i ni'n gwneud e gyd drostyn nhw. Un o'r enghreifftiau diweddar sydd gyda ni yw'r ymgyrch Jubilee, lle mae'r cysyniadau creadigol wastad yn dod o Loegr, fel am mae'n gweithio. So, daethon nhw ato ni gyda'r syniad ar gyfer yr ymgyrch ar gyfer diogelwch bwyd dros cyfnod y Jubilee a'r parti'r stryd ac ati. Ond yn hytrach na mynd atyn nhw gyda problem, daethon ni atyn nhw gyda ateb yn gweud, drychwch, newn ni ganolbwyntio ar ochr gymunedol, bod pobl yn dod at ei gilydd dros gyfnod gwyl y banc. A drwy hynny, nath Lloegr weld bod gyda ni bwynt, bod ni'n nabod y gynulleidfa, bod nhw'n gallu trystio ni i fynd ati, a fe gaethon ni ymgyrch lwyddiannus iawn. Un o'r pethau dyn ni wastad yn ffindio'n anodd yw mae'r tîm yn Lloegr moyn gweithio hefo fel influencers ar ein socials ni, a mae hwnna weithio'n rili anodd i ni'n neud yng Nghymru, ond o'n i'n rili llwyddiannus hefo ymgyrch cwpl o flynyddoedd yn ôl o gwmpas edrych am alergennau pan byta allan, ac nathon ni weithio hefo influencer o Gymru, a nathon ni llwyddo i rhoi hi ar prynhawn da i wneud cyfweliad. Nathon ni cael stwff mewn print yn y Western Mail, ar Wales Online, a nath weithio i ni trwy gyfrwng yn Gymraeg achos bod hi'n siarad Cymraeg, ond hefyd nathon ni manteisio arno fe o rhan yr ochr Saesneg hefyd. So mae wastad yn gyfleoedd i gymreigio ac i feddwl beth sy'n mynd i weithio orau i ni. Y cyngor sydd da fi sefydliadau eraill sydd fel ni yn gorfod creu ymgyrchoedd dwyieithog yw mynnwch le ar y bwrdd prosiect. Mae angen i chi fod yn rhan o'r ymgyrch o'r cychwyn cyntaf, a mae angen i nhw glywed eich llais chi achos chi sy'n nabod eich cynulleidfa orau a chi sy'n gwybod beth sy'n mynd i weithio orau yng Nghymru. Dyn ni'n lwcus yn yng Nghymru achos mae'r gynulleidfa gymaint llai. Dyn ni'n gwybod bod rhai pethau jyst yn hawdd yn mynd i gyrraedd lot fwy o bobl. Rhywbeth arall i ni'n cadw mewn cof yw un ymgyrch, dwy iaith. Ie, i ni'n rhan o'r un ymgyrch, ond mae'n iawn i gymreigio fe, mae'n iawn i'r ddwy ymgyrch fod yn chydig bach yn wahanol yn y ddwy iaith.